Мен Еркінбек Тергемес, Қытай Халық Республикасы, Іле Қазақ облысы, Тарбатай аймағы, Шәуешек ауданы, Ойжайлау фермасының тұрғынымын. 2007 жылдан бері өзімнің заңды бөлісті тиген жерімді ала алмадым. Бұдан бұрын бірнеше рет арыз жасадым. Әлі ешқандай өнім жоқ. Осы жерімді заңды түрде өзіме қайтарып беруіңізді сұраймын. Арыз беруші бұрынғы теректі дүйінің тұрғыны Еркінбек Бейсенбекұлы.